Aciari arutwo kuma thukuru wa muthingi wa Wiitu kaunti-ini ya Kitui ni macakaite ni undu wa wagi wa arimu irathi-ini, undu uria uthararitie mathomo cukuru-ini ucio. It's not for money or fame. It is not for any personal gain, but the love you have our school. Kuringana na munene wa arimu thukuru-ini iyo, mari na arutwo makiria maigana rimwe, no arimu ni 5 tu. Tuna madarasa 7 na walimu 5. Kwa hivyo utaona kama walimu ni 5 na madarasa ni 7 kwa wakati mmoja, kuna madarasa 2 ambayo hayana walimu. Kurumirira uguo, aciari ni matigetwo matari na wiki tiga gwetha arutwo aguthomithia ciana ciao ria aingi matikoragwo makinyanirie ikiro iria ciagiriire. Hao walimu wapitia si wanalipwa na wazazi, lakini saa hii ni kungumu, hakuna pesa. Riu munini wa muikariri giti bodi-ini ya thukuru Daniel Mwasia ni uritie kamiti ya TSC yandike arutwo angi thukuru-ini wa Wiitu niguo kugacirithia mathomo thiini wa thukuru ucio. Ningeomba sana kama serikali kupitia kwa mkuu wa elimu atupatie walimu wa kutosha. Mekwaragia hindi ya kuhingurwo kwa irathi njeru thukuru-ini ucio. Wa Jerometa, Inoru TV.